And then of a chapter 2. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala lo ongumthandazo waxa ndisawulala. Abasazibuza uba angabatheni nabona abawo bona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandaza ngasese. Thixo, siveze bukhona. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala lo ongumthandazo waxa ndisawulala. Abasazibuza uba angabatheni nabona abawo bona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandazo angasese. Thixo, siveze bukhona. Mna ndiyathandaza, abawo wethu semazulwini, ndiyazabalaza kule chapter yesibini. Nangamaqhawe intliziyo zophuke kubini, uncedo mfondini ebengekagugele emayikini, zecule enkandini zangadantingu ntakandini, zeningalilini, ndiyanithandazela lapha egalini. Oyini hayini zi-og zabekho zimbalini, sithethele lo bhuti ngubheve ebhithini. Xa andithandi cause bacula kamnandi. Work and stay humble, uvutho ndaba rewind. Ebawo wethu abenikhankanya ubhuti mawethu, liqhawe lethu, awusawuva umthandazo wethu. Le OG yethu eseyisuke egoli wethu, netsu asibasapoti monti yethu, uzibiza Prince Dibira, ungcwele wethu, bagcwele wethu, uba bathi kugcwele wethu. It's been 27 years yo imayo, I repeat, 27 iminyaka wayiculayo. Yes, i-27 kungoko ndithandazayo, iminyaka eyi-27 ingatsho i-Rhyme Squad nayo 27 wayekumansikaba uzutsha kuvezela ibhayo, naye ikwangumbhalo wabhatalwa ngebhuzi. Balala ngoxolo abazali bakhe efuthuzi, ndiyamthandazela kwa-15 kula forum. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala lo ongumthandazo waxa ndisawulala. Abasazibuza uba angabatheni nabona abawo bona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandaza ngasese. Thixo, siveze bukhona. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala lo ongumthandazo waxa ndisawulala. Abasazibuza uba angabatheni nabona abawo bona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandazo angasese. Thixo, siveze bukhona. Ndityhila kuvesi 2 kwapha kuchapter 2, ndina buso basekasi part 2 hip kwaito, ndiyakuthanda fethu nama love you too. I'm your biggest fan since 202, njengoba ndanzalwe becula 92. Qashi qashi apha ndithetha ngabani? Andiphazami kwala Rhawuti wayimela inyani, ayilobali uKT wamculela manyani. Mna andikamagusha kuwe nojaholo, molo uxolo saligcwala leholo, babengekho besodumu senza amahololo. Sawuphumelela, uyathandaza utolo, akanasikolo lo koror nokholo awunkamchana uqashiqashi apha ndithandazela bani ngenkani, nditshayelela lo kumkani seyisegazini, bengingasikangaculi segqithe emajiteni, soza ngaqhuli eligqirha nje akakwazi unganquli. Ngezikhathi zakho ubra wayengaquli, yiloo nto xa kunamhla engutata kathuli. Awuna amlibali umhlobo kaSmolly G, ingubhut Queries, isize simbize G. Awuna amlibali umhlobo kaSmolly G, ingubhut Queries, isize simbize G. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala lo ongumthandazo waxa ndisawulala. Abasazibuza uba angabatheni nabona abawo bona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandaza ngasese. Thixo, siveze bukhona. Ndandisenomkhala ngexesha shere stage kwamankala, ndiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala. Lo ongumthandazo waxa ndizawulala, abasazibuza uba angabatheni nabona abawobona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandazo angasese. Thixo, siveze ubukhona. Kuchapter 2 ndiqonde mandongeza uvesi 3. Tyhila kuvesi 3. Ikwakukho ngilosi zi-3 izazihamba zihlabela ibonke yesithathu, babeshumayela beguqulo nxantathu. Ndingumbasa qha ukhona ofaniswe nam. Elibali ilikambali latshintsho anam, ndibhalele ubhevu onesiphiwo sikadre. Ediye God, uzomblesa nini ubhutre? You so unfair, eyongaphumeleli ide. Uthe mthelekiseni sanomthelekisa, asesaziwa uSatana kathanda umteketisa. Andifuna uyicacisa, ayicace moya wobungcwalisa. Ndicima, ndifuta, ndithandaza kowagqwalisa. Khabayikhalisa ikhale ukhale bazikhalisa kanene eladelane nyange sisobe mandikhuse nkonde ungekade ukhokhobe ndawuthini gobe konesiba lezafobe freeze ndikuzobe laze lanenkcubekelobe. Ewe, usimbone ngumbhalo ozithobe ngenxa yomyalezo bamthelevayisi ngasikandiyobe. Akho nidi yebhayibhile, 'cause wabhala uAdam xebedelila uba ndisakhumbula ncam godiba umnkcenkceshela yinyibiba awazinikela lo nyange ngaye wagqiba angupoqo oqhawula ugqabe satsibatsiba ndiba ungamchonga umbeke umcochoyi sawugqiba uno umaxabiso zitha wambhala qaqwaba owutsha qaqwaba akhawuvela umthandaza weqaba. Ndandisenomkhala ngexesha share stage kwamankala, ngiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala. Lo ongumthandazo waxa ndisawulala, abasazibuza uba angabatheni nabona abawobona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandaza ngasese. Thixo, siveze ubukhona. Ndandisenomkhala ngexesha share stage kwamankala, ngiguqe ngedolo, ndibambelele ngebhedi, ndikhala. Lo ongumthandazo waxa ndisawulala, abasazibuza uba angabatheni nabona abawobona, mhlawumbi bona kwanele xolela bona ngalo mthandazo angasese. Thixo, siveze ubukhona.